Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng in ka rak dir kho ṭhan. Bawipa zaangfahnak si. Ka pa le Bawipa Jesuh Thiang Thlarau cungah kaa lawm tuk timi te hi van chim ta ka duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa aw a hngal i a zummi, a nawl ngaimi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih kan zaangfah cio ko seh timi te kha van chim ta ka duh i Bawipa zaangfahnak si tuten zong Bawipa nih a kan dirter. Kan khua le kan ram a rawhnak le kan nun ram a rawhnak a ruang tutan hi Bawipa nih a ka dirter ṭhan. Cucu ṭha tein ka ngaihpiak ding ka rak in sawm hna i kan khua le kan ram a rawhnak le kan nun ram a rawh cuahmahnak hi tutan hi Bawipa nih a kan zaangfahmi si timi te hi van chim ta ka duh. Kan khua le kan ram a rawhnak ka nolh ṭhan lai. Kan khua le kan ram awlokchong vansang au i a umnak a harsatnak vialte le kan nun ram a rawh cuahmahnak vialte hna kan rawhnak a hrampi hi Bawipa nih a chimh caah cucu tutan hi Bawipa nih a ka dirter ṭhan. Cucu chim lo awk ṭha loin Bawipa nih cucu chim ding ah hin timhtuahnak an neihter i cucu ṭha tein lungfim tein ngaihpiak dingin kan sawm hna. Bawipa ṭha tuk hringhran, Bawipa nih a kan zaangfah i khuaruahhar taktak in a kan zaangfah. A kan zaangfahnak hi a ngan tuk. Asinain Bawipa zaangfahnak hi zeirel loin kan um cuahmah tu hi. Zeirel lonak in Bawipa cung i kan sual kan palhnak siseh a ṭhang cuahmah cang, a ṭhang cuahmah cang. Cucaah cun tutan zong Bawipa nih kan khua le kan ram a rawhnak le kan nun ram a rawhnak te hi chim ṭhan ding in Bawipa nih a kan dirter. Cucu Khrihfabu kan i hruai ning thleidannak, thleidannak fimcawnnak in kan ram Khrihfabu kan i hruai caah a rawk timi hi a si caah hin tutan zong Bawipa nih a kan dirtermi te hi kan van theihthiamnak ding ah hin kan sining tete Bawipa nih a chimter cuahmah. Kan sual kan palhnak, evangelist hna, pastor hna sualnak, mipi kan sualnak tete nubu kan sualnak tiang zong in Bawipa nih a kan chimter, a kan dirter cuahmah. Hi tik hin Bawipa nih a kan duhpiakmi cu zei bantuk dir zei bantuk zei bantuk paoh siselaw Bawipa nih a kan dirtermi hin a kan duhpiakmi cu kan sual kan palhnak i hngalh in Bawipa lei kir ding te kha a kan duhpiakmi si timi te hi kan ngaihchih dingmi si timi te kha van chim ta ka duh. Duh paoh in kha bia a chimmi le a relmi lei in na kan ruah si ahcun cucu Bawipa nih a kan timhpiakmi ning kan kheng kho la lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan dirtermi hi kan sining tein chim i kan sining te kan hngalh i evangelist zong nih kan sining te kan hngalh i Bawipa lei kan kir khawhnak ding, pastor hna zong nih kan sining te kan hngalh i Bawipa lei kan kir khawhnak ding, mipi hna zong nih kan sual kan palhnak te kan hngalh i Bawipa lei kan kir khawhnak ding, nubu hna zong nih kan sual kan palhnak kan hngalh i Bawipa lei kan kir khawhnak ding te ah hin Bawipa nih a kan dirtermi si timi te hi van i chimh ta hna ka duh. I Bawipa nih a kan zaangfah lai i cucu Baibal ca tete zong kha ti kan sual palhnak tete zei bantuk dah kan ṭhut kan dir timi te zong kha Bawipa nih a kan onhmi tete kan van rel hna lai i tutan i Bawipa a kan onhmi pakhatnak Baibal cacang te kan van rel hmasa dingmi cu zeidah a si ti si ahcun khi kan theih khawhnak ning te ah khin mu i kan van hngalh khawhnak ding tete ah khin Baibal cang te zong kha kan van chim chih hna lai i tutan hi a pakhatnak ah van rel ṭhan. Bawipa nih a kan relter duhmi cu Exodus a ngan 23 a hme pahnih ka te kha cuti cu kan van hngalhthiamnak ning te khin kha van rel ta ning law kha ka van rel colh la. Exodus a ngan 23 a hme pahnih ka te. Ṭhatlonak tuah ah a tam deuh ai pat tiin a tam deuh lei ah khan va ṭang hlah u. Cun biaceihnak ah a tam deuh lawmhnak a si paoh ahcun tiin dinnak a khamtu tette va si hlah ti bak si ko. Kha ṭhatlonak ka van nolh ta rih la mu, kan lung van fim deuhnak nih khin ṭhatlonak tuah ah a tam deuh ai pat tiin a tam deuh lei ah khan va ṭang hlah. Mu kha ka van peh rih la pakhat ah. Cun biaceihnak ah a tam deuh lawmhnak a si paoh ahcun tiin dinnak a khamtu tette va si hlah ti bak cu kha. Nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna cu ka van relmi te cu ha na van theih cang cu mu. Na van theih cang cu mu. Zeitindah kan ṭhut kan dir timi te hi van ruat hmanh. Na hngalh ko la cu kha na hngalh ko la ti kha cucu kan i hngalh khawhnak ding te lawng khan kan van chim lai mu kha cun kan van chim rih la mu kan sining tete kan van chim rih lai kha zeidah kan van chim hmasa rih lai Baibal ca te kan van rel ṭhan hna la mu kha kannih Chin miphun ramchung ramleng kan ti lengmang Dei kha kan van rel ta rih la mu. Timote Timote cakuat pahnihnak Timote cakuat pahnihnak kha mah kha kha chungah kan hmuhmi te a ngan pathum chung i Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum chung te kha a chim tein kan van chim la mu. Kha hika zawn te hin A ngan pathum te a hme pali in pali in panga chungah pali in panga chung te kha ka van chim la mu. A rauh lai ca mu. Hi zawn te hin cun duh paoh a ponh tete ka van lak hnga mu. Hi zawn te ah duh paoh khuasa an si lai ti. Hihi ni hmanung bik ni ah cun ee ti cu kha atu van ruat hmanh u mu. Duh paoh khuasa an si lai ti an si lai. Phorhlawtnak in an khat lai. Te pahnih kha phorhlawtnak in khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kha mu. Kha Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai ee van ti. Kha zei van ti rih a tang ah a ponh tatin ka van chim la mu a rauh lai caah. Aw, palin panga kan ti ma cu aw kha kan biaknak phung hi ti lenglei in an i tlaih lai ti kha lenglei in tlaih lai ti cu mu kha kan biaknak phung hi ti lenglei in an i tlaih lai a ti. Sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Kha ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo ti cu kha ṭhawnnak a timi cu biatak ti cu mu Bawipa cu kha a chung i Bawipa ṭhawnnak Bawipa kha cu an duh lai lo ee ti cu kha lenglei in biaknak kha an i tlaih lai ee ti cu kha cuti cu van kha kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna cucu kan kong te a hung tling ve ko cu kha. Tuak hmanh um maw? Cucu a tling cuahmah ko cu. Phorhlawtnak in kan khat ko cu. Duhpaoh khuasaknak kan khat ko cu. Tuak hmanh um maw? Kan biaknak hi ti cu kha lenglei in an tlaih la ti kan i tlaih thluahmah ko cu. A chung i ṭhawnnak kan duh bak lo cu. Duh paoh in khuasak kan duh ko cu tu hi mu. Duh paoh i khuasak kan duh thluahmah ko cu. Tuak hmanh um. Kanmah duhning lawng tein ṭhut kan duh ko cu. Nihin ah kan khua le kan ram tiang zeitluk in dah a rawk cuahmah i kan nunram zong a rawk cuahmah. A rawk cuahmah cu mu. Kan van rel rih la Baibal cacang te mu. Kan van rel rih hna la mu. Exodus Exodus a ngan Exodus a ngan 18, 18 chung a ngan 18 chung kha i zei kan ti lai makha kha a sau tuk lai caah khan ti a sau tuk lai caah khan ka duhnak te kha van chim ka duhmi te si caah cucu a chung i ummi kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Moses nih a rian ṭuanmi kha thaba tuk in a ṭuan. Cu tikah a pu Jethro ka hei ti ko te Jethro nih khan ruahnak cheuh Bawipa nih a cheuhter. Jethro hmang in Moses kha ruahnak a cheuhter. Kha cucaah cun Jethro nih Moses na tuahmi hi a hmaan lo ti na thaba tuk lai tiah ti mipi ca rian na ṭuan ning na thaba tuk lai e tiah ti ruahnak a van cheuhmi a van cheuhmi kha a si i cucu kha a tam tuk lai caah ka duhnak te kha van van chim van langhter ka duh. Cucu kan i fian khawhnak ning kan hngalh khawhnak ning te ah khin maw kha kan theihthiamnak ning te ah cucu van i relpiak hna ka duhmi cu ruahnak a cheuhmi cu zeidah a cheu ti si ahcun a van cheuh thluahmah le kha tuah ding a chim. tuah ding a chimh tikah cun cucu zeidah an si ti si ahcun a hme 21 in kan van rel ko la mu. Kha rel a duhmi nan um si ahcun cucu nan rak rel te la a zapi zong van rel law a fiang chinchin la te. Asinain kan i fian khawhnak ning te khan tlawmpal te lawng van lak ka duh caah cucu rel kan duh si ahcun Exodus a ngan 18 a hme a chung dihlak kha te a chung dihlak 18 chung asilole ka relnak vial in kha rel na van duh ve si ahcun Exodus a ngan 18 a hme 21 in 24 vei chung tiang kha zei kan ti la 26 chung te 21 in 26 chung te kha makha kha chim khawh ka van i zuam lai te ka rel khawh zat te ka van rel lai chim khawh zat ka van chim lai kan fian khawhnak ning kan hngalh khawhnak ning te ah khin te cucu kha kan van chim hna lai ka van rel colh lai a vei in ka van rel lai 21 ka a hme 21 ka in Sihmanhsehlaw ti thil ti khomi kha na thim hna lai i mi zapi hruaitu ah na chiah hna lai. A thongbu hruaitu le a zabu hruaitu le sawmngabu hruaitu le pahrabu hruaitu tiin na chiah hna lai. Annih cu ti annih cu a ponh, annih cu Pathian a ṭihmi, bochan awk tlak a simi a ponh maw? An si lai. Nawhthuh pek khawh lomi an si lai. Kha ka van nolh lai maw? Kha zoh hmanh u. Nihin ah kannih Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna nihin ah Bawipa bia theihter kan duhmi hna cu mu kan khua le kan ram nak kan khua le kan ram a rawhnak le kan nun ram a rawhnak hi ha tutan Bawipa nih kan dirter ṭhan ha ṭha tein a ponh ka van chim rih lai. Ha pahrabu hruaitu tiin na chiah hna lai van ti salo mei a ponh cu annih cu Pathian a ṭihmi bochan awk tlak a simi an si lai. Nawhthuh pek khawh lomi an si lai. Annih annih nih biaceihtu an si tikah zungzal ca in an si lai. Zungzal ca in an si bak lai ee ti cu kha tuah hmanh u. A van peh rihmi cu an si lai van ti biahar deuhdeuh kha ti na sinah an chuahpi lai i asinain a hme deuh pawl kha cu ti anmah nih an ceih lai. Cu nih cun na caah rian kha a fawiter deuh lai i na thilrit kha an in chan lai. Hi bantuk hin na tuah ahcun Bawipa nih nawl an pek ningin na tuah ahcun ti cu kha na ba tuk lai lo. Mi zong kha an bia limpiak in inn ah an ṭin kho lai a ti. Ha mu. Moses nih ti Jethro bia cu a ngaih i a chim bantuk khan a tuah ti cu kha biaceihtu an thim hna tikah khan kha zawn te kha van i ruah ta hna hmanh u law khuaruahhar si cu thil ti khomi timi te kha kan duh tuk a sullam kan hngalthiam lo thil ti khomi a ti duhnak kha Bawipa a ṭihmi kha bochan awk tlak Bochan awk tlak, zumh awk tlak a simi an si lai e ti cu kha cucu thil ti khomi a ti duhnak cu cucaah nawhthuh pek khawh lomi a ti cu cucu a ponh bak an si cu. Hruaitu an i thim tikah, biaceihtu an i thim tikah cucu a ponh bak si. Cucu a ponh ning i an kal lo si ahcun sal ah kuat thluahmah si ko cu. Hremtu kut ah chiah thluahmah si ko cu. Israel mi hna a hrawktu ramdang mi kha Bawipa nih thlah hnawh ko hna cu. Cucu si cu kha cucaah cucu ka van relmi te kha nawhthuh pek khawh lomi ti cu kha hruaitu pawl mu nawhthuh pek khawh lomi ti cu Bawipa a ṭihmi ti bak ko cu Bawipa a ṭihmi bochan awk tlak a simi an si lai ti bak ko cu nawhthuh pek khawh lomi an si lai e ti cu kha cucu nihin ah hin kan khua le kan ram caah siseh Khrihfabu kan ti lengmang Khrihfabu i hruainak ah cucu a herh tukmi cu Bawipa a ṭihmi bochan awk tlak zumh awk tlak a simi an si lai ti cu nawhthuh pek khawh. lomi kha khua le ram a uktu zongah hruaitu vialte hna ca zongah nawhthuh pek khawh lomi hna cu nawhthuh pek khawhmi duh paoh i khuasak a duhmi kan si si ahcun ram kan ram cu rawh lo in zeitindah um lai? Khrihfabu kan i hruainak ah tuah hmanh u. Nihin ah kan khua le kan ram a rawhnak hi kan khua le kan ram a rawhnak kan nunram a rawhnak hi Khrihfabu kan i hruai. Khrihfabu thleidannak fimcawnnak in kan i hruai i a rawk cu. Cucaah nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi hna Bawipa bia theihter ṭhan kan duhmi hna cu Khrihfabu kan i hruai ning hi thleidannak fimcawnnak in kan i hruai caah a rawk cu. Kan khua le kan ram a rawk cu. Kan nunram a rawk cu. Cucu Bawipa bia theihter kan duh hna kha. Nihin ah hin kan khua le kan ram a rawknak te kan khua le kan ram a rawknak hi cu ruang kha ruang nan ti cu mu a si lo. Kan khua le kan ram a rawhnak hi Khrihfabu thleidannak fimcawnnak in kan i hruai ruangah a rawkmi cu tuah hmanh u. Nihin ah Bawipa nih a kan chimter lengmang cu kan khua le kan ram a rawhnak ah hin Bawipa nih a zaangfahnak kan hmuh khawhnak ding hin Bawipa sin a kan hal lengmang tikah hin kan duh ning a hmaan lo cu. Kan khua le kan ram a rawh kha kan khua le kan ram a rawhnak le kan nunram a rawhnak a damnak ding hin Bawipa sin a kan hal lengmang tikah hin lamdang um lo cu. Nan duh ning kha damnak ṭhatnak nan duh ning a hmaan lo e cu kha tuah hmanh u. A hmaan lo, a hmaan lo. Kan duh ning hmaan lo. Kan khua kan ram a ṭhatnak ding le kan nunram a damnak dingah kan duh ning hmaan lo, kan duh ning hmaan lo. Cucu Bawipa bia theihter kan duh hna cu si. Bawipa sinah kan hal lengmang tikah, bawmh kan hal lengmang tikah kan khua kan ram a ṭhatnak ding le kan nunram a rawk cuahmahmi a damnak ding ah hin Bawipa sinah mit Bawipa mithmai kan kawl cuahmah tikah hin lamdang um lo. Kan rawhnak a ruang hi Bawipa nih a kan chimter lengmang mi hi a si cu. Hi tluk kan ṭhat lonak, thleidannak in kan khahnak vialte, thleidannak in fimcawnnak in Bawipa rian kan ṭuannak vialte hi Bawipa nih ka fih tuk ti cu. Hi ruang hin leithuan in kanmah tein kan i thuannak cu thleidannak, lungthin ruahnak, fimcawnnak in Khrihfabu kan hruai cu. Hruaitu pastor cu evangelist kan si cu kha cucaah leithuan in kan i thuang ko cu. Bawipa bia bantuk tein kanmah tein kan i thuang ko. Bawipa nih ka fih tuk ti cu. Hawi dang cu thil ti khomi timi ah khan kannih Chin miphun ramchung ramleng um vialte hna kan i thawh i thil ti khomi tiah kan ti tikah khan sianginn kainak fimcawnnak nan i lak sual cu. Thil ti khomi a timi hi Baibal nih Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi nan van hngalthiam deuh lo le ko cu. Thil ti khomi a timi kha Bawipa ṭih bakmi zumh awk tlak a simi an si lai ti ko cu. Nawhthuh pek khawh lomi an si lai ti ko cu. Tuak hmanh u. Cucu pei thil ti khomi a timi cu si ko cu. Kannih nih fimcawnnak in kan i lak riangmang. Thleidannak in nan ngan zi le chom te hna in Bawipa rian kan ṭuan. Leithuan in thuan ding ah hin an din tuk rih hi Bawipa nih a kan zaangfah rih hi. Zeitluk in dah kan hal la ṭih a nung tuk hi. Tuah hmanh u. Kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna ṭha tein Bawipa bia hi rak ngai hmanh u. Harnak hi tong lo um si timi hi a si kho lomi cu zumtu Khrihfa ka sin na ti ko si ahcun a ngah lo cu a ngah lo. Kan tonmi hi Bawipa nih a kan zaangfah rih timi tu na hngalh ding si cu. Kan theih ding si cu. Bawipa nih kan zaangfah hlah cu law tam tuk a thi ding kan si. Kan rawk tuk hnga, a kan zaangfah rih, a kan hngah rih timi hi nan theih ding si cu. Ha, Bawipa bia kan theihter hna. Tuah hmanh u. Kannih Chin miphun hna ram ṭhat kan duh ning le kan nun ram a ṭhat kan duh ning hi a hmaan lo cu. A hmaan lo. A hmaan lo. A hmaan lo. cu. Biatak si lo cu. Kannih Chin miphun hna, ramchung ramleng um vialte hna, a kan hruaitu kan mifimthiam vialte hna, kan ram ṭhat taktak hi nan duh lo cu kan chimh hna Bawipa bia. Ram ṭhat kan duh nan ti nan lih cu nan lih. Kan mifimthiam hna, pastor hna, ram ṭhat kan duh nan timi hi kan nun ram dam seh ti nan kan duh nan timi hi nan lih cu a hmaan lo a hmaan lo biatak si lo lih nan chim. Kan nun ram damnak ding le kan khua le kan ram a damnak ding ah hin hi tluk i Khrihfabu hmanh i thleidannak lungthin he Bawipa rian nan ṭuanmi Bawipa rian ṭuantu ding hmanh ah nainganzi nan leih chom in miphun thleidannak i i thim i a rian ṭuan i duh paoh khuasak te hna hi tuah hmanh u. Bawipa rianṭuantu ning hin Bawipa nih mi zeidah duh hna? Bawipa nih hin a rianṭuantu ning hin a fih tukmi cu zeidah a si kan chim hna lai. Atu kannih Chin miphun ramchung ramleng um vialte hna Khrihfabu kan hruai ning cu Bawipa nih a fih tukmi miphun thleidannak, fimcawnnak in Khrihfabu mipi kan hruainak vialte hi kan i thim i a rian kan ṭuannak vialte ka fih ti cu a herh hrim ka herh lo ti. Bawipa nih a fih tukmi ka fih tuk a timi cu hi ruang hin harnak phunphun kan tonmi si cu kan khua le kan ram zong a tonmi hi ruang hin si ti cu tuah hmanh u. Mi zeidah Bawipa nih a duh hna? A rianṭuantu dingah mi zeidah a duh hna? Fimthiamnak Bawipa nih a herh lo. Fimthiamnak a herh lo. Miphun thleidannak, lungthin ruahnak, nainganzi le chom lungthin ruahnak Bawipa nih fih a herh lo. Thleidannak lungthin, fimcawnnak lungthin Bawipa nih a herh lo. A fih, a duh lo. Bawipa nih a duhmi, a rianṭuantu ah a duhmi cu zeidah a si? A fialmi tuah a duhmi, a nawl ngeih a duhmi hna si ko. Cucu fimcawnnak si ti lo cu. Nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng um vialte hna kan khua le kan ram a rawhnak le Khrihfabu a rawhnak le kan nun ram a rawhnak hi Bawipa bia theihter kan duhmi hna cu. Kan fimcawnnak in kan hruai caah cu miphun thleidannak in kan hruai caah cu nainganzi le chom Pathian rian kan ṭuan caah cu nainganzi le chom te hna pastor kan si i Khrihfa upa kan si cu kan ram cu rawh lo in zeitindah um lai? Kan nun ram rawh lo in zeitindah um lai? Bawipa bia si ti ṭung lo. Bawipa nih a fih tukmi lawng te pei kan kal cuahmah ko cu Khrihfabu ah. Bawipa bia lo ning lawng tein an kal cu. Thleidannak lungthin fimcawnnak in Khrihfabu hruai cu a phi cu zeidah a si? Aihramnak si cu mipi hna kha aihram in an um. Sivang in an um cu. Sivanghnak si. Mipi chung zong an ai cuahmah ko cu. An hram cuahmah ko cu. Nan hna a cheh caan nan thei lo ko cu. Tuah hmanh u. Cu vialte hna kan khua le kan ram a damnak ding ah hin nan duhmi hi a hmaan lo cu. Duh paoh i khuasa i miphun thleidannak nan khahnak nainganzi leih chom in Bawipa rian nan ṭuannak duh paoh i khua nan saknak vialte kaltak duh loin kan khua le kan ram ziknawh a khatmi vialte sifak ngakṭah an hrimnak vialte kaltak duh bak loin dawh kan ram ṭha seh kan ti cu. Kan nun ram dam seh kan ti cu. Cucu nanmah tein nan ruat ko. Zei bantuk in dah kan auh la? Cucu lih chim ah maw kan, lih chim kan ti la maw? Kanmah nih kan duh bak lomi si ko cu. Kan i thawh i nihin ah a kan hruaitu kan mifim thiam vialte hna nih kan i thawh i hehchet tiah Khrihfabu chungah phaisa le sining in ram ṭhatter le damter le mipi damter kan i tim cu. Cucu Baibal ca ning nan kal ti lo cu. Cucaah nan hngal ti lo kha. Cucaah nan hngal ti lo i kan khua le kan ram dam kan duh nan ti phaisa i tiah ṭan nan la. Kan khua le kan ram dam nan duh taktak. Nunnak ram dam nan duh tak ziah nan thil ti ning vialte miphun thleidannak i Pathian rianṭuantu nan i thimnak vialte nan ngol ko lo, nan mak ko lo. Nan ngan zi te hna nan la i kha a mi a tam deuh, a innchungkhar tam deuh, u le nau tam deuh, thil ti kho deuh te hna i kha Bawipa rianṭuantu ah nan i thiam vialte hna khi nan ningzak lo maw zei? Baibal ca nan hngalh lo bat chung in Baibal ca hngal u law, rel u law, zeitluk in dah ṭihnun ti hi nan hngalh hnga cu, nan theih hnga cu. Hi vialte hna hi kaltak duh bak lo dawh kan ram ṭhet nan duh cu. A si kho lomi cu, a hmaan lomi cu, biatak an si lo cu. Kan ram damnak ding ca hin mipi an damnak ding ca hin phaisa si lo cu phaisa si lo kan khua kan ram ai thlennak i a ṭhatnak ding kan kan nun ram a damnak ding hin phaisa si lo cu atu i Khrihfabu chung i Pathian rianṭuantu dingah miphun thleidannak i kha thleidannak fimcawnnak i kan i thim i a rian kan ṭuannak vialte khua kan khan lai kan relnak vialte hi kaltak u law Bawipa na kan khua le kan ram ka damter la ti cu kha cucu nan duh lo phaisa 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 nan ti cu sifaknak lawngte Nihin ah kan kannih Chin miphun hna kan khua le kan ram a damnak ding hin Bawipa nih a kan chimter lengmang ko cu. A kan thlahpiak lengmang ko cu. Zei ah kan rel lo cu. Kan lung a khong bak cu. Lungkhong. Kan lung a khong bak cu. Khuaruahhar lungkhong kan cu. Lunghak taktak in kan cu. Bom hmanh nih tei ti la lo cu. Cutluk i a lungkhongmi kan cu kannih Chin phun ka fim ka thiam phorhlawt a ṭhawng tukmi zei huaha ti hmanh si lomi zong nih phorhlawt kan ṭhawng tuk cu. Khuaruahhar minung kan si. Kannih Chin phun hna ramchung ramleng vialte hna Phaisa in ram damter kan timh. Mipi damter kan timh cu. A hmaan lo hme cu. Pastor hna ṭha tein Baibal ca zoh hmanh u. Nan nun hi nan nun i hrem u. Nan lungthin ruahnak remh hme u. Kan khua le kan ram dam nan duh si ahcun lungthin ruahnak phi te nan thlen. Nan lungthin ruahnak vialte thleng hme u. Nan fimcawnnak vialte hi thleng kaltak hme u. Thleidannak lungthin ruahnak le fimcawnnak in Pathian rian nainganzi le chom in rian nan ṭuannak vialte kaltak hme u. Kan ram cu Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan la cu. Kan ram ṭhat kan duh tuk cang tiah hla kan phuah. Kan ram ṭhat kan duh tuk cang Bawipa kan ti. Lih si cu lih. Ram ṭhat duh tuk i nun remh duh lo. Zeitluk in dah kan hak ko. Rum duhnak, inn ṭha ṭha neih duhnak. A neimi nih hla kan phuah rih. Kan ram dam kan duh tuk cang kan ti rih. Tuah hmanh u. Rum mit aumi hna nih ramdam kan duh kan ti cu. Ka tuah hmanh u. Phaisa mit aumi hna nih ramdam kan duh tuk cang kan ti cu. Zeitluk in dah kan hrokhrawl. Zeitluk in dah kan hrokhrawl. Hla kan sak zongah kan hrokhrawl. Hla kan phuah zongah Bawipa lung kan tong nemman lo. Bawipa lung fahter tu ah kan cang thluahmah ko. Hla phuah kan thiam deuhdeuh. Bawipa cungah kan sualnak ngan deuhdeuh. Kan chimh hna Bawipa bia. Hla kan sak zongah lok lei ngai in kan sak cu ti. Thawngṭha na chim zongah nai lok lei ko nan ka ti la. Lok lei bak. Lok lei nan i nan ruah si ahcun lok lei bak si. Bawipa nih hi tluk i kan sual kan palhnak hi cawlcang lo tein necktie te tlaih i a si a si ti khawh a ngah lo. Kan lungkhonnak vialte Khrihfabu nan ngan zi leih chom in Pathian rian kan ṭuannak vialte sivanghnak vialte Khrihfabu chung sivanghnak le aihramnak vialte hi dirbu tein necktie te in chim awk ṭha lo kan chimh hna. Kannih kan dir kan hlawh cu biatak si. Biatak si. Duh paoh khua sami nih kan i hlawk ve nain biatak si lo. Hrawkhrol si, thlennak si. Ai dang tuk, ai dang tuk. Duh paoh khuasa nih Baibal ca kan chim. Lih si. Lih si. Bawipa a duhdawmi hna nih Bawipa bia kan chim tikah biatak si. Ṭhawnnak si. Ai dang thluahmah, ai dang thluahmah. Duh paoh khuasa zong nih Baibal ca an rel, khuachia zong nih rel ve. Ka khuachia zong nih an hman ve. Kan ralpa Satan zong nih hman ve. Ka cucu nan i khahnak. Baibal ca cu kan hman cio, nan hman cio la, ai dang. Ka cucaah nihin ah kannih Chin phun hna kan khua le kan ram a rawhnak, kan nun ram a rawhnak, Khrihfabu awlokchong vansang umnak, sivanghnak, aihramnak, chuahnak vialte hi thleidannak, fimcawnnak in kan hruai caah si cu. Hi vialte kaltak hau cu kan khua le kan ram dam seh ti kan duh si ahcun thleidannak lungthin kan kaltak hau cu. Dinnak nun cawn hau cu. A hmaanmi thil tuah kan cawn hau cu. Nainganzi lei chom in Bawipa rian kan ṭuannak vialte kaltak hau cu, mak hau cu, kha ziaza lungthin ruahnak vialte hlawt dih hau cu, mertak hau cu. Ramdam nan duh fawn, nan hrokhrawl chin lengmang. Tuah hmanh u, kannih Chin miphun hna, ramchung ramleng um vialte hna, kan khua le kan ramchung ramchung um vialte hna zong nih duh paoh khuasaknak, Bawipa rianṭuan zongah mah duh ning paoh i rianṭuan kha Pathian kha Pathian rianṭuantu Bawipa rianṭuantu hna chiti thuhmi nan hei ti nan hrokhrawl lawng te kan chimh hna. Zeitluk in dah nan hrokhrawl? Zeitluk in dah kan hrokhrawl? Ramchung ramleng um vialte hna. Pa Satan nan hrokhrawl. Ah, hruaitu kha nan hrokhrawl dih. Ka hrokhrawl lo timi nan um si cun chawnh khawh ka ngah mu. Bawipa nih a kan chimh cu zeitluk in dah Bawipa bia ka bia ngeih lo timi hi a kan cawnpiak cuahmah cu, a kan chimh cuahmah cu. A rawhnak kan khual kan ram a rawhnak a dam khawh lonak hi a kan chimh cuahmah cu. Kan khual kan ram kan hruainak vialte, Khrihfabu kan hruainak vialte khi nanmah duh lawng tein khua nan sakmi khi Bawipa bia nan zul lo khi pakhat hmanh nihin ah kan chimh hna. Bawipa rianṭuantu ah pei mifim cathiam ti nan thim ko cu. Bawipa nih mifim cathiam a herh hna lo kan chimh hna. Mifim cathiam, mifim mi hna nih hin fimcawnnak zong a herh ve ko ee an ti. Fimcawnnak hi a herh lo kan ti lo. Bawipa a ṭihmi, dinnak i rianṭuan a duhmi hna, a ṭuanmi hna kha kha Bawipa nih a duh. Asinain nihin ah kannih mifim thiam cu dinnak nan duh lo, thleidannak nan khet. Khrihfabu Bawipa rianṭuantu ah nainganzi vawlei un ti hna maw? Me thlau law kha nan duh paoh thim hna u, me thlau u. Chungkhat tam deuh um paoh nih khan cucu thlau law kha nainganzi hei hei leh ta dak hna u law mithmai ṭha hei pe ta dak hna u law mah kha khan kha an i thlak hna lai i kha anmah duhning hoih tein chim law pastor an i lak hna lai tiah maw an ti hna Bawipa nih. Ka rianṭuantu ah cuticun nan si lai tiah man ti hna. Tuah hmanh u. Kan i thawh i kha anih a ti kho kha anih a ti kho a fim a thiam anih a nei a rum cheuhra cheukhat tampi pek kho kha biachim holh ding kan nawl a ngai lai. Mifim thiam hna nawl a ngai lai, ai tangdor lai, kan duh paoh kan tuahter hna lai, kan fial paoh a tuah duh ding tiin pei nan a thim ko cu. Thleidannak le fimcawnnak pei nan thim ko cu. Bawipa nih a fih tukmi nan kal cuahmahmi kan ram ṭha seh, kan nun ram dam seh na ti. Nan hrokhrawl cu kha Bawipa nih zeitluk in dah nan konglam hi Bawipa nih a kan chimh cuahmah cu. Cu tikah dawh lungfak tein kan chim lengmang mi hi a sullam hngal u, a sullam hngal u, a sullam hngal to. Nihin ah thleidannak a khat Bawipa nih a duh lo. Hi ruang kan khua le kan ram a rawng. Thleidannak i nan ngeihmi Bawipa rianṭuantu hna Khrihfabu a biapi tukmi cu khua le ram a rawhnak hi Khrihfabu si cu. A pahnihnak ah ram uktu hna ziknawh a khahnak cu hnu ah cun ram hi a rawk cu. Cucaah cun Khrihfabu number one Bawipa kan cung i ai lawmhnak dingah kan khua le kan ram a ṭhatnak dingah cun Khrihfabu bak cu evangelist pastor hna mipi kan si cu. Cucaah cun kan khua le kan ram a rawh cuahmahnak Vialte hna Bawipa nih a kan chimter. Bawipa rianṭuantu hmanh a pei. Miphun thleidannak in ha me nan thlak. Ha anih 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 tiah me nan thlak. Thleidannak a khat dih. Nan ngan si nan lei i a lut dih. Nan ngan si nan lei bia holh ka ṭha nan chim i nan ngan si kha hruaitu kan i thim cang lai ti kha mipi nan auh dih hna. Nan ngan si a hlan ah bia nan chim hmurka ṭha nan pek hna i ka cu tikah cun caan van ṭial le anih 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 tiah me an thlah ka cucun thleidannak nan kalter thiang thlarau nih rian ṭuan kho ti lo kan ti lengmang. Cucaah cun Bawipa nih rian ṭuan kho ti lo, Bawipa nih a kan umpi lo, umpi, a kan umpi nan ti lengmang, lih nan chim lengmang kha. Cucaah Bawipa cungah kan sualnak hi a karh chin lengmang. Cucaah cun kan khua le kan ram zongah a theitlai kha. Cucaah kan khua le kan ram ah a theitlai i kha a par cuahmah i kha. Cucu atu na, na awlok a chon cuahmah mi cu. Cucaah cu chung i kan luatnak ding ah hin Bawipa nih thleidannak a lut caah kha me, me thlaknak cu thleidannak a lut caah tiah Bawipa nih a kan chimter lengmang cu. Khrihfa upa i thim zongah, pastor i thim zongah kha zei thil tuahnak paoh ah khan me thlaknak nan tuah caah cucu nanmah duh khuasaknak, miphun thleidannak, fimcawnnak ah a kal lengmang cu ka cucaah Bawipa nih chim hna law a ti le ka me thlaknak siloin me zuhnak in tuah u law Bawipa rian ṭuantu ding zongah me zuhnak tu in i thim u law cu bantuk cu thleidannak a um lomi lungthin ruahnak a si caah Bawipa nih a kan umpi khawh lai i bawmh kan hal tikah kan bawmh lai i kha kan lungthin kan ruahnak zong kha Bawipa nih a thlen lai tiah a kan chimter i kha hruh bia kan ti cu kha dinnak a simi cu kan duh lo i hrokhrawl tu kan duh cu kan khua le kan ram zeitindah dam seh tiah kan duh khawh. Ah. Hi online Bawipa a nga Bawipa bia ngai tawntu vialte hna le a rak ngai te lai ding vialte hna kan evangelist kan pastor ha kan mafim thiam in zeitindah kan ram dam seh ti nan duh khawh. Ha bia kan hal tuah hna la. Thleidannak lungthin ruahnak hi Pathian rian ah ṭuan cuahmah mi hin kan khua le kan ram a dam seh tiah thla kan cam lai le a kan zaangfah lai tiah hin nan ruah khawh. Bible ca nan rel maw? Ah, Bible ca nan rel maw? Ah, tuah hmanh u. Zeitindah kan khua le kan ram dam kan duh nan ti khawh? Kan nun rak dam seh ti kan duh khawh. Thleidannak lungthin ah a lutmi lawng tein rian kan ṭuan cuahmahmi kha cucu kan duhmi si cu. Cu lungthin ruahnak ṭhalo a neimi nih pastor an si cu. Khrihfa upa kan si cu. Mipi mifim mithiam kan si cu. Tuah hmanh u. Cu nih kan khua le kan ram dam kan duh cu. A ngah lo cu. A sullam pakhat hmanh um lo cu. Biatak si lo. Tuah hmanh u, nan duh lo cu. Nan duh taktak lo. Kan khua le kan ram hi dam nan duh lo cu. Hitihin kan khua le kan ram hi rawk selaw, chet rian ṭuan selaw, phaisan kan u kan nau hna hi chet hna usih, sipuai tuah usih. He chet bawmh hal usih, au khuang usih. He chet bawmh i zuam hna usih. Chet i zuam hna usih. Hei ti luklak kha tuah hmanh u nan duhmi hi nihchuak tuk si cu. Ngakchia len te ai celh in bantuk nan si cu. Holh a thiam lomi ngakchia bantuk tuah hmanh u. Nan lungthin ruahnak hi khuaruahhar cu a mui in a mui cu nan fimnak cu cungsangpi sinain nan chunglei a mui dih cu zeihmanh nan hngal lo nan hngal lo nan ningzak hlah u. Kan evangelist le kan pastor hna nan ningzak hlah u. Nan chunglei a mui dih. Nan fim cawnnak cu cungpi sinain nan chunglei a mui dih. Nan hmu kho na sai lo. Lente ngakchia zeihmanh thei lo bantuk nan si. Tlaknak hmanh thei rih lomi khi thingkung cung chia hna selaw ka tla la ti hmanh a thei rih lomi khi khi bantuk khi dawh kan mifim tiang a kan hruaitu pastor nan si cu. Nan ningzak hlah u. Bawipa lei kir ding kha a kan chim duhmi si timi kha thei ko u. Me zuhnak te hna kha kan van chim tikah kha Norway ram chungah Pak aho te dan si kha cucu an ka chim kan tuan ti le kha Bawipa lei ah luat ding taktak khan ti lo kha. Cu tikah zei ti luklak dang van ti kha kan ralpa Satan lungthin ruahnak luatter a duh hna lo i anmah bak kha cu bantuk an um kha. A cheu nih an tuah hna tikah thawng pakhat ka theihmi ka theih ṭhanmi pakhat a rang cu zeidah si ti si ahcun me zuhnak in kha cucu me zuhnak in an tuah ti an ti. Kha cu tikah cun zoh hmanh u, zeitluk in dah kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi kan pastor hna kan mifim thiam hna kan lungthin ruahnak a ṭhet lo ning, cu tluk i lungthin ruahnak a ṭha lomi nih Pathian rian kan ṭuan cuahmah mi hi kan khua le kan ram rawh lo cu zeitin dah um hnga? Dam kan duh nan ti nan lih kha tuah hmanh u. Cucu me zu na an tuah ti si i santlai lo tete kha mi me na zuh ti si kha. Bawipa rian ṭuan tuah santlai lo tete kha na zuh ti si i kha kan mifim thiam deuh deuh hna kha nih an i zuh ti lo tinak si. Cu tikah cun na ṭuan kho la maw, na ṭuan kho la maw tiah lungthin ruahnak khan nei cang kha. An neih tikah cun a ngamh ti hna a ngamh lomi an um cang cu mu kha. Cu vialte van si selaw cu zawn ah zei lungthin dah an neih ti si ahcun cu tluk lungthin ruahnak ṭhalo nih Pathian rian ṭuan tikin leithuan thuan ding kan si lo maw? Kan i tlak lo maw? Bawipa nih kan zaangfah rih lo maw? Zoh u, zeitluk in dah lungthin ruahnak a chiat ti si ahcun me zuhnak timi cu thleidannak a um lomi lungthin si caah cu bantuk minung hna nih an i zuh si si ahcun zei bantuk in mihrut te si hmanh selaw kha aw si bak, Bawipa nih cun Bawipa bia pei mihrut mi nga te hmanh cungah ka chiah khawh hna ti cu ka cawnpiak hna lai i an lungthin ruahnak ka thlen khawh ti cu. Cucaah cun thleidannak a um lomi ahcun Bawipa nih rian a ṭuan khawh timi lungput an neih lo caah ka na ṭuan kho la maw ti bantuk si cang cu. Na ṭuan kho la maw nangmah nih cun ti bantuk si cu. Cu tluk lungthin ruahnak a neimi nih pastor hruaitu kan si cu, lungthin ruahnak kan nei cu kha. Cucaah santlai lo ti ka si ti hlah. Bawipa kha rianṭuantu ding ha nangmah zawn a tlak cang caah hin thleidannak a um lomi lungthin a si caah hin kha na herh banak ah kan i bawmh la timi lungput an nei lo kha. Cu tluk lungthin ruahnak ṭhalomi nih kha Pathian rian an ṭuan cu te. Zeitindah kan khua le kan ram a rawk lo um la kha? Zei miphun thleidannak a um lomi lungthin ruahnak cun Bawipa nih rian ṭuan khawh cu. Bawipa sinah thla cam i bawmh kan hal tik hin Bawipa nih thil tuah khawh cu. Miphun thleidannak a umnak hmun mah duh khuasaknak ah Bawipa bawmh nan hal zongah naisai an bawm hna la lo. Nan lih lawngte, nan lih lawngte a kan bawmh ko nan nan lih lawngte. Bawipa nih an zaangfah hna mi cu ka sinah kir hna seh ti an duh hna lawngah Bawipa nan zaangfah nan kir duh lo ti a caan um ko. Tuah hmanh u. Miphun thleidannak i kha zuhmi cu ti Bawipa nih rian a ṭuan khawh caah cu bantuk hna cu kan na fimthiam pastor a rak simi hna nih kan caan a si lo si ahcun cucu santlai lo tete, mitcathiam lo tete an si hmanh ah khan nan lungthin nan ruahnak ṭha selaw mu kha nan lungthin a ṭhat le chiat kan hngalh colh hna. Cucu Bawipa nih an hngalh colh hna cu. Zei ruangah lungthin ruahnak ṭha rak si u law zei bantuk minung an si pek ah khan Bawipa nih an zaangfah khawh. Na herhmi si cun Bawipa nih kha fimcawnnak holh ah Mirang holh na thiam lo hmanh ah Bawipa nih kha a kan zaangfah lai i Mirang holh ah cun keimah zong kan chimpi ko lai, na ṭuan lai kha Bawipa i lawm lai. Bawipa i lawm si ahcun mifim cathiam tim lo, Bawipa nih a nawl ngai bo duh cathiam ah ti lo. Bawipa nih chawnh i cuti cu tuah ti khi si ko. Tuah zia thiam lo hmanh kha tuah zia chim i tuah ti si ko. Cucu Bawipa nih a duhmi cu cu a rian ṭuantu hin fimthiamnak a duh lo. Fak tung kan dirpi. Fimthiamnak cu kha zeihmanh ah a rel lo, zeihmanh a rel lo. Zeihmanh zei ruang dah rel lo? An nawl an ngai duh lo mi cu Bawipa ke hram ah Bawipa an hal duh lo, ruahnak an hal duh lo mi cu. Fimthiamnak nih Bawipa ruahnak hal duh lo. Bawipa vei mu kha ka ṭuan khawh nakhnga mipi zeitindah kan hruai hna la ti cu nan chim la nan kaan nan lungthin ruahnak in ai tangdor ti lo ka. Bawipa mithmai a kawl duh lo, Bawipa tong duh lo, Bawipa he na chawnh duh lo caah mifim thiam a herh hna lo Bawipa nih. Thleidannak lungthin a duh hna lo. Cucaah cun pei thleidannak a um lomi in Pathian rian a ṭuanmi hna nih cun ti kha atu nai ka van relmi Jethro nih Moses a timi cu Bawipa nih Jethro kha kha ruahnak cheuhtermi si kha mu kha cu zawn te ah cun kha thil ti khomi ti cu kha kannih cu mifim thiam kan kan lak colh cu Bawipa nih a timi thil ti khomi a timi cu Bawipa ṭihmi zumh awk bochan awk tlak zumh awk tlak ti kha an si lai ti kha nawhthuh pek khawh lomi ti kha zungzal caan ti kha kannih cu duh paoh khuasak i mifim thiam thleidannak nan ngan zi le chom Pathian rian ṭuan i kum thum ah voi khat thlen kum li ah voi khat thlen hrawkhrol chin lengmang kan duh cu. Cucaah nainganzi leih zong hlah seh. Bawipa nih rianṭuan duhmi cu santlai lo hmang dawh Bawipa ṭhawnnak langhter a duh lengmang cu. Cucaah cun Bawipa ṭhawnnak langhter kha nan duh lo cu kan fimthiam hna nih. Kan chimh hna Bawipa bia. Lungfak tein ka rak chim ṭhan. Kha Bawipa ṭhawnnak a langh khawhnak ding hin miphun thleidannak um lo, fimcawnnak si loin thleidannak um lo mezuhnak tein Bawipa rianṭuantu i thim law cucu ai zuhmi te nih santlai lo an si zongah bawi an ṭuan khawh cen ṭuan ding si cu. Cucu Bawipa nih a cawnpiak, a cawnpiak, a cawnpiak hna lai i khuaruahhar ah a chiah hna la cu. Cucaah Bawipa nih a cawnpiak khawh lomi minung an si ahcun Bawipa nih a caan zat ti lai i kha Saul bantukin a phuah lai i a dang a aiawh ah mezuhnak tein nan thim la. Cucu nih ko cu. Cu lungthin hmanh kan hmu kho lo cu. Kan duh lo cu. Dinnak rianṭuan zong kan duh lo. Dinnak nun cawn zong kan duh lo cu. Fimthiamnak in thleidannak in nai ngan zi lei chom bak in kan i tim peng ko cu. Kan khua le kan ram a rawhmi hi ziah nan khuaruahhar. Ramdang kan duh na ti. Hrokhrawl si cu. Hrokhrawl. Kan pastor hna hrokhrawl hi mah cang hme u. Khrihfabu thleidannak nan khan ah vialte hmete men tak hme u, kal tak hme u, dinnak nun hmete nan cawn. Dinnak nun mezuhnak te hna kha kal u law santlai lo te zong nih a zuh ko hna seh. Bawipa ṭhawnnak lang seh. A zungzal ṭuan hna seh. An ṭuan khawh lo caan a phak si ahcun kha ka chang u ti lai i a ka ṭuan kho ti lo ee kha zei kan ti hnga kai din la a ti si ahcun kha mezuhnak te ai-awh nan chiahpiak ko nan thim ṭhan ko. Bawipa bia bantuk tein Bible chung ummi tu te kan zuan thaw. Bible chung um bak lomi me thlaknak, hrawkhrolnak, thleidannak, miphun thleidannak, fimcawnnak, thil ti khomi, a phar ai phorhlaw khomi lawngte. Bawipa lung cu zeitindah an ton khawh lai? Tuah hmanh u. Kannih Chin miphun hna kan rawhnak mu, kan rawhnak, kan rawhnak, ka nawl rih la, kan rawhnak si cu, kan khua le kan ram a rawhnak si cu, kan nun ram a rawhnak si cu, Khrihfabu a rawhnak si cu, sivanghnak si cu, ka ai hrannak si cu. Cucu dam nan duh lo, kan cucu kaltak nan duh lo, cu vialte thlen cu nan duh lo, phaisa hau maw? Phaisa hau maw? Mehzuhnak ah phaisa hau maw? Hau hlah. Kan nun ramdangnak ah phaisa hau maw? Hau hlah. Thleidannak lungthin ruahnak vialte kha kanmah tein kan i kholh khawh lo caah mehzuhnak te tu kha kan kalpi hau cu. Bawipa bia te kan ngaih hau cu. Bible chung tu kan zulh hau cu. Bible caleng ah kan kal lengmang cu. Tuah hmanh u. Kan Pathian hmanh pei number 16 17 chungah Bawipa Pathian hmanh in pei thleidannak nei lomi in a thim ko ṭung hna. Hruaitu hna kha va zoh tuah ngat. Ha Moses ka thimmi cu a ṭhiangṭhunh cu a cawk la ti kha te. Ziah Moses Aaron ka thim ti lo chim hna ti ko lo. Zei ruang dah Bawipa nih ka thim piak hna la ti hruaitu vialte auh hna. Israel mi lu simi hna an phun lu cio hruaitu ziah auter hna Aaron ka thim nan hngal maw chet dih lak kan bengh hna la a ti ko lo. Thleidannak um lo tein a tuahpiak hna cu kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna Bawipa bia theihter kan duhmi hna cu nan lung a khon peng ko i Khrihfabu hi Nanmah duh khuasaknak nan kal peng ko si ahcun Bawipa nih vancungmi thlah hna lai. Chet dih lah an bengh khawh dawh kan si. Kan i ralrin hau hi. Hi bantuk lungput ruahnak hi a ṭih a nung tuk hi mu. Ka cucu na mak lo si ahcun ka tuah hmanh u. Bawipa bia ka nolh ṭhan lai mu. Kha Bawipa bia kan hngalh khawh lo caah voi ruk voi sarih ka chim hmanh hin a theithiam lomi an um caah ka nolh ṭhan rih lai mu. Kan khua le kan ram a rawknak le kan nun ram a rawhnak hi Khrihfabu kan hruai ning hi thleidannak fimcawnnak in kan hruai caah cu Pathian rianṭuantu ah nainganzi kan leh cu thleidannak in kan kal cu fimcawnnak kan kal cu Bawipa nih a fih tukmi lawngte cu. Cucaah cun pei me thlaknak cu thleidannak kha me zuhnak Bawipa bia Bawipa Pathian hmanh nih a thleidan hna. Thleidannak um lo lungthin ruahnak a tuahpiak hna. Cu bang te hna cu kan kal ding tu si cu. Kan i thim ding tu si cu. Cu kan i thim tikah khan santlai lo te an thim tikah khan na ṭuan kho la maw, na ṭuan kho la maw kan ti ding hna si lo cu. Kha me thla me thlanak si ti lo, me zuhnak cu thleidannak um lo, ahohmanh nih hngalh si ti lo. Cucaah cun Bawipa nih hin minung lungthin a thlen khawh dih. Siangpahrang hmanh a cungpi an cawi khawh. Zei bantuk dirhmun zong a chiah khawh. Fimcawnnak si lo. Bawipa nih tuah timi tuah te khan damnak um ko, luatnak um ko. Cucaah cun ka na herhmi Mirang holh a herh ah Mirang holh thiammi kha Bawipa nih bawmtu ah an thlahpiak ko lai tiah thazaang tu kan pek hna ding si cu. Kan ṭuanter hna ding si cu. An ṭuan khawh lo si le a aiawh te ah khan anmah te na ka si kho deuh lo, zei kan ti hnga ka thleng ko lo a ti si ahcun a aiawh a me zuhnak tin thim ṭhan ding si ko cu. Cu bantuk in ṭuan hna si law Bawipa nih an ṭuan chung hin tampi nun a cawnpiak hna lai. A cawnpiak khawh lomi hna kha Bawipa nih a herh a phuah ko hna la cu. Cucu Bible chung an um dihmi cu. Bawipa bia cu a bia rian ṭuan la cu. Atu cu a bia ning kan kal lo cu. Chawkhawlnak kan khat cu. Nainganzi kan leh lo na ti zong me thlaknak cu nainganzi hi cu. Ka nolh dih, ka nolh dih, kan rawhnak si caah kan khua le kan ram a dam khawh lonak, kan nun ram a dam khawh lonak hi Bawipa mithmai kan kawl tikah hin a kan chimh tikah chim lo in kan um kho lo cu. Bawipa nan chim hna na lo hmanh daw heh chan nan au nan chim hi. Tuah hmanh u. Bawipa nih a kan chim tikah chim lo kan um kho lo cu. Kan khua le kan ram a damnak ding, kan rawhnak a sullam a ruang a kan chim. Kha kan damnak ding a ruang a kan chim, a sining a kan chim tikah chim lo kan um kho lo cu. Ah. Cucaah cun pei nihin ah Bawipa bia theihter a donghnak te a van chim tak ding cu Exodus a ngan panga chung te kha nihin ah kannih Chin miphun ram chung ram leng vialte hna makha te kha van ril la kan van donghter la mu kha a sau pah cang. Exodus a ngan panga a hme a hme pakua te kha van si la mu kha Pharaoh sal cannak kha cute cu ka van rel ta lai i kha kan van dih ta lai kha zei a ti kha Moses le Aaron kha Pharaoh hmai an chuah tikah zei a ti hna ti si ahcun kha mi hi te hi nihin ah kan sal can cuahmah mi ka van chim ta rih hna la mu kha pakua a hme pakua nak Fak deuh in rianṭuan ter hna u law an rian ah hin i manh lo i manh hrimhrim hna a manh hrimhrim loin an um lai i ti. Moses le Aaron nih lih an chim lengmang mi hna hi ti ngai loin an um ko lai a ti hna kha. Fak deuh in rianṭuan ter hna u law ti kha. Pharaoh nih cun kha fak deuh in rianṭuanter hna u law ti cu Moses le Aaron nih an chimmi lihbia ti cu kha biatak kha lihbia a ti ko hna cu Pharaoh nih cun kha. Cucaah cun kha fak deuh in rianṭuanter hna u law zeihmanh an thei la lo ti cu mu. Nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng um kan ti lengmang hna cu Bawipa bia kan ngai duh lo cu zeitluk in dah kan lungkhon ti si ahcun Khrihfabu thleidannak i a khatmi vialte hi. Moses le Aaron kha Bawipa nih Izipt mi hna chuahtu dingah a chimh Faro hmaiah a va chuah an va chuah bantuk khan nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi kan khua le kan ram a rawkmi a damnak ding le a rawhnak a ruang le a sullam Khrihfabu kha kan hruai ning kan rawh ning kan nunram a rawh ning hi Bawipa nih a kan chimter lengmang ve cu kha kan damnak ding a mi zuhnak te ne kan ti kha cucaah cun kha nan ngai duh ti lo i mah lungkhonnak kan kal cang caah atu cu kha harnak phunphun na kan din cang. Kan khua le kan ram zong nih a kan den cuahmah i kan nun ram zong pumpak kan nun ram zong a kan den thluahmah cang. Cucaah cu kan nun ram a damnak ding le kan khua le kan ram a damnak ding ah hin kha hi vialte thleidannak fimcawnnak in kan hruainak Khrihfabu Pathian rian kan ṭuannak nainganzi lei chom in kan ṭuannak vialte kaltak hna cu kan khua le kan ram ziknawh a khahnak vialte sifak ngakṭah kan hrem hnanak vialte kha phaisa tu kan einak kan i coihnak vialte sifak rethei kha harnak kan i pek thluahnak vialte van kaltak selaw kan khua le kan ram hi a dam la cu a dam ding si cu a damnak ding ah a kan chimter cuahmah cu kha a kan chimter cuahmah. Khrihfabu a damnak ding ka kan nunram a damnak ding hin a kan chimter cuahmah cu. Cucaah cun cu a kan chimtermi cu nihin ah kan ralpa Satan Faro nih cun ti kha zeidah ti hna ti si cun fak deuh in rian ṭuanter hna ti cu nihin ah theihter Bawipa bia kan duh hna cu. Nihin ah Faro nih fak deuh in rian ṭuanter hna u law zeihmanh an hngal la lo a ti bantuk in nihin ah hin kha kan harsatnak hin Bawipa lei ah sual ngaihchih kir nan duh lo, thleidannak vialte kal ta i mezuhnak dinnak nun nan cawm duh lo ka. Cucaah cun ka rianṭuan he rianṭuan innchungkhar ca rian ka kan kha kan bil kha kan ti la maw, kan innchungkhar phaisa kha bil ca kan ti maw, a phunphun in kan nu le kan pa kan u kan nau hna bawmhnak kan ti a phunphun in kha rian tam deuh ṭuan hau kha, rian i chap deuh hau, rian kawl deuh hau, rian lo in sa kho lo, ṭuan lo awk ṭha lo kha cu bantuk i tuah hau, thawh bur hau, cu cu hau, kha kha hau kan ti he chat rian kan ṭuan kha zoh hmanh u. Faro nih a chim bantuk tein nihin ah a chuak cuahmah ko cu. Fak deuh in nan ṭuan deuh deuh, fak deuh nan kawl deuh deuh, phaisa tam deuh nan kawl deuh deuh, kawl deuh deuh hau, u le nau zohkhenh hau, bawmh hau ka. Cu tikah cun Bawipa nih an thlahpiakmi hna ngaih nan ngai kho ve ti lo ka. Pharaoh nih cun Moses le Aaron nih an chimmi bia hi lih bia hi kha an theithiam ti lo, menh lo ngai in rian fakpi ṭuan hna seh ti cu kha. Cucaah nihin ah Bawipa nih an thlahpiakmi hna kan khua le kan ram a rawknak, miphun thleidannak kan khahnak vialte me kha me thlaknak kha me thlaknak phorhlawtnak ka fim ka thiam kai za tinak lungthin ruahnak ṭhalo vialte nih Pathian rian kan ṭuan ruangah kan khua le kan ram a rawk cuahmah cang ka. Kan khua le kan ram a rawk cuahmah, kan nun ram a rawk cuahmah. Cu a ṭhatnak dingah Bawipa nih an thlahpiak hna ven ka an thlahpiak ve hna. Cucaah cun kan khua le kan ram a rawhnak a damnak ding hin kha kan ram dam ka duh tuk cang tiah nan timi cu lih si. Cucaah cun ramdam nan duh si cun Khrihfabu nan sining vialte thleng u, nan ruahnak vialte thleng u, kan fimthiamnak vialte thleng u, kaltak hna u sih. Cucaah cun Bawipa kan i cylinder bak kha cucaah na rian ṭuantu hin na ngaih kan i chiatter tuk i kanmah ruang kan khua le kan ram a rawk i kha kan nun ram zong a rawh ca hin miphun thleidannak um lomi lungthin ruahnak nangmah nih bawmh khawhmi kha dinnak ah cun na kan bawmh khawh caah cucu dinnak nun cu kan cawn ve la tiah kha me zuhnak in Bawipa rian ṭuantu ah i thim tuah u kha cucu a zungzal ca in thim tuah u ca. Cu tikah cun a ṭuan kho lomi nan khuaruah har hlah u. Faro nih nan chunglei in rian ṭuan ṭhan lai caah nan khuaruah har hlah u. Zungzal ca in kha nan ṭuan tikah khan nan ṭuan khawh lonak te kha a um si ahcun kha keimah aiawh ah hin mezulnak te i thim u tiah ṭha tein kha chim ṭhan u law i thim ṭhan ko u. Cucu Bawipa nih a lawmhmi si cu. Cucu pei si cu nihin ah kum hnih den ah kan i thim, hrok kan hrawl, ha lih kan chim. Kum thum den ah kan i thleng, lih kan chim, kan hrok hrawl. Kum li den ah kan i thim, lih kan chim, kan hrok hrawl. Ha kan sualnak a sang chin lengmang cu. Cucaah kan ram dam na duh taktak maw? Na duh a si si ahcun nan nun thlen hau. Kan lungthin kan ruahnak, thleidannak lungthin ruahnak, kan fimcawnnak in Pathian rian kan ṭuannak, nainganzi kan leihnak vialte kan hlawt dih lo si ahcun ramdam hi i ruahchan hlah. Kan ramdang hi i ruahchan hlah u. Cucu hrokhrawl si, lih si. Cucaah cun kan ramdam na duh a si ahcun Khrihfabu kan i hruai ning hi thleidannak fimcawnnak vialte kaltak u law thleidannak um lomi nun mezuhnak cawng law cucu santlai lo te an i zuh tikah khan thazaang va pe hna u. Thazaang nan pek hna lo si ahcun cucu Bawipa nih hin leithuan timi khi leithuan cu a din tuk. Vancungmi a thlah hna lai i chet dihlak in bengh khawh a si caah cucu nan lungthin te cu van sawh law thleidannak a um lomi lungthin ruahnak te cu nihin thawk in cun kha Khrihfabu hna nih khuazei Khrihfabu nan dah nan zuan hnawh lai i dinnak nun cu nan cawn lai i Bawipa rianṭuantu ah nan i thlen lai i kha dinnak lam cun nan kal lai i Bawipa lung kha Bawipa lungton ding ahcun ai thlengmi Khrihfabu nan si la kha cute cu siselaw Bawipa nih a kan chimtermi a sullam cu Bawipa lei kan kir khawh nakhnga si caah cute cu nihin ah Bawipa bia kan theihmi vialte hna hin Bawipa lawmhmi Bawipa nih kan khua le kan ram a damter i kan nun ram a dammi a si khawhnak ding ah hin cute cu Bawipa lam te cu i thim cio ko hna usih. Dinnak nun te cu cawng cio ko hna usih. Bawipa luatter ding te cu Bawipa sinah hin kan lungthin kan ruahnak te hi pe cio ko hna usih timi tein kha ka bia ka donghter. Bawipa nih hi Online in a rak ngai te lai ding vialte hna le a ngaimi vialte hna nan cungah cu nun ram te cu dinnak nun ram ahcun Bawipa nih kan hruai cio ko seh.